ke moka sin parani khoroksa tokbukur yathek ngorok phalo bo binoi chomini wo bino business khupoi kaham nge ekdom o baino choli tongo motamuti nge bin garan ke bin bati ja songpono sahajo khai tongo nge obo bini tokbukur nahari phainai gari driver nge boro tak tokbukur busuk kaham sokpaike hamya sokpaike sailai tongo yathek rok salai tongo Engke mono no sari ko boi baksa suaksa khini rok langmai ta sinte prasa bukung bara rok tongnai rok bi mono suaksa khini ke jeke hamjak bayu engke bota garo bubu koita sok paikya yathe koita sok paikya sai tongo engke motok bukur phalai no bosoli tongo engke bino business ase kharabya engke mo tabuk ti kutung rok muthungai acha takhok nungmo tabuk tok bukur no bahake phuinai amo बहुत परिश्रम tongo tabuk amo sebeke kono thana besam kupane poriskar thaye amoni porebo butong muthungnai tui muthung sanike ang maisa nai acha ke maisa bai rata rest thaye apuke busunai ta tui muthung ni ro koi kg rok no total orobo tini to bisima muya kom haipa nokabana 3 kg rok busuk kai phalai nangmo kg wo bangmo phuye 160 kg ke ma phalo acha om bai pura pusok ni nabo pusok ya haipa no tam khane ba gurisa borok ane erang kongi bong ya kemo pusok phungni manthano sugu nei hano acha acha kaham kok acha engke nangmo tak phungora phalai na saring ni bazar phalai mo sarga phalai Agin tong thok cha